السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله الذي جعل العلماء سروج الدنيا ومصابيح الآخرة. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له عالم الغيب والشهادة. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله رحمة الأمة. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك سيدنا محمد ذي الشفاعة والكرامة وعلى آله وأصحابه وذريته وأتباعه إلى يوم القيامة. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهد قلبي بجاه النبي والآل دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور. أما بعد. Yang mulia para habaib dan para syaraif, yang mulia para alim ulama, guru-guru kita sabarataan, hadirin hadirat yang ulun hormati, yang ulun banggakan, mudah-mudahan kita barataan selalu dalam limpahan rahmatnya Allah, selalu di dalam lindungannya Allah. Amin ya rabbal alamin. Pada hari ini kita akan bertabarruk, mengambil barokah dengan membaca dan mendengarkan sebagian daripada manaqib-manaqib para wali yang Allah wafatkan di dalam bulan Jumadil Akhir. Jadi, kita sudah masuklah Jumadil Akhir, sudah berapa hari dah hari ini, Nek? Nah, di dalam bulan Jumadil Akhir ini banyak ulama-ulama, wali-wali yang diwafatkan Allah Ta'ala di dalamnya. Dalam kesempatan hari ini, insya Allah ulun akan bercerita tiga orang wali. Dalam kesempatan ini tiga orang wali. Ini sudah jam 3. Tiga orang nang dikisahkan. Siap-siap ja pian. Yang pertama, di dalam bulan Jumadil Akhir ini, Allah mewafatkan Al-Imam Hujjatul Islam Abu Hamid Muhammad bin Muhammad bin Muhammad bin Ahmad Al-Ghazali. Imam Ghazali yang kita kenal. Imam Ghazali dituturkan oleh Sayyidil Habib Abdurrahman bin Abdullah bin Abdul Qadir bin Ahmad Bilfaqih. Beliau mengatakan, kan orang menyambat Ghazali itu ada dua. Ada Ghazali, ada Ghazzali. Nah, kata beliau, Imam Ghazali itu lebih senang disebut Ghazali, bukan Ghazzali. Ujar sidin tuh. Pernah si waktu sidin berceramah kayak itu sidin menyampaikan. Jadi lebih senang kepada nisbat ke kampung, bukan nisbat kepada pekerjaan. Ghazal itu anu lah, apa, pemintal benang jar apa. Lebih senang kepada nisbat kepada kampung jar. Sidinnya tuh nah lebih senang kayak itu. Nah, model Al-Jilani jua tuh. Modelnya sidin lebih senang dinisbatkan Ghazali itu kepada kampungnya beliau. Nah, Imam Ghazali di belahan dunia manapun ngaran sidin dikenal. Di mana-mana orang tahu dengan Imam Ghazali karena peninggalan-peninggalan ilmu yang luar biasa. Bahkan beliau dicatat sebagai mujaddid abad kelima. Beliau meninggal tahun 505 Hijriah. 505 Hijriah. Jadi disepakati oleh ulama sedunia, beliaulah mujaddid abad kelima. Kan Rasulullah menyebutkan, setiap 100 tahun itu ada orang yang memperbaharui kepada agama. Memperbaharui itu bahasa kampung mahanyari, bukan berarti agama hanyar. Tapi mahanyari ini model ibarat rumah, catnya sudah buruk, catnya sudah pina luntur, disapuh baasa. Modelnya tuh adalah pemikiran-pemikiran baru yang sifatnya tuh luar biasa. Tapi kada merubah dengan dasar-dasar mujaddid. Nah, Imam Ghazali disepakati sebagai mujaddid abad kelima. Ilmu-ilmu beliau terlebih khusus yang paling terkenal di bidang tasawuf, di bidang tazkiyatul qulub, pembersihan hati. Ini Imam Ghazali ahlinya, dokter hati nang paling ahli Imam Ghazali. Sampai kealiman Imam Ghazali itu disebutkan kada hanya diakui oleh manusia, tapi nang mengakui kealiman Imam Ghazali adalah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ceritanya, Al-Imam Abul Hasan Syadzili, beliau bermimpi bertemu dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di dalam mimpi itu Imam Abul Hasan Syadzili bermimpi melihat ada Nabi Musa, ada Nabi Isa, ada Nabi kita Muhammad. Tiga orang nabi yang termasuk ulul azmi ini. Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi kita Muhammad. Di dalam mimpi itu, Nabi kita ini seraya kaya maungahakan sesuatu kaitu nah lawan Nabi Musa dan Nabi Isa. Nabi kita baucap, "Eh Musa, hai Isa, adakah di umatmu, umat kalian berdua, takapit manusia nang alimnya semacam Abu Hamid Muhammad Al-Ghazali? Adalah nang alimnya di zaman ikam nang kaya Imam Ghazali kealimannya?" Jawaban Nabi Musa, "Kadada." Jawaban Nabi Isa, "Kadada." "Nah," kata Rasulullah, "aku punya satu orang di kalangan umatku yang kealimannya luar biasa, yakni Muhammad Al-Ghazali." Kealimannya langsung diakui oleh Nabi kita Muhammad. Wah, di kada alim incaan gini. Sawat Nabi Muhammad maakui itu, bujuran liwar alimnya. Han, itu tuh kada gegempangan. Nabi Muhammad nang mengakui kealimannya Imam Ghazali. Itu diceritakan dalam mimpi. Memang dalam mimpi, tapi kita yakin kebenarannya. Karena orang bemimpi Nabi itu bujur, "Man ra'ani fil manami faqad ra'ani, fa inna syaitana la yatamassalu bi," jar Nabi kita. Siapa nang melihat aku di dalam mimpi, berarti bujuran melihat aku, karena syaitan dak kawa nyarupai aku. Nang bamimpi ni pulang Imam Abul Hasan Syadzili, lo siapa yang kada kenal lawan sidin? Kewaliannya nang luar biasa tuh. Ini Imam Ghazali, luar biasa banar sidin. Banyak di antara karomat-karomat Imam Ghazali, terlebih khusus karomat beliau nang paling nampak karangan-karangan kitabnya. Itu karomat yang luar biasa. Nya ada wali itu nang kada terkenal urangnya, tapi terkenal tulisannya. Ada. Nang kaya siapa yo? Imam Nawawi Al-Bantani. Imam Nawawi Al-Bantani itu kada terkenal. Kada terkenal artinya kalau pang ada urang spesial maadakan haul Imam Nawawi Banten, jarang ada. Jarang. Tapi nama beliau terkenal di mana-mana, penjuru dunia manapun orang kenal karena karangan kitab-kitabnya itu nah. Beliau mensyarahkan Bidayatul Hidayah, jadilah kitab Maraqil Ubudiyah. Disyarahkan beliau kitab-kitab macam-macam nang lain, misalnya seperti apa namanya, Tanqihul Qaul Al-Hatsits. Disyarahkan oleh beliau di apa namanya, kitab Lubabul Hadis, disyarah jadi Tanqihul Qaul Al-Hatsits. Banyak lagi kitab-kitab nang disyarah beliau. Nurul Dhalam tu ya jua guru lah, Nurul Dhalam syarah Aqidatul Awam. Itu syarah-syarah dari beliau. Orangnya memang kada tapi terkenal, kada tapi, ya kadada lah, ibarat kita model urang Aruhan lu baca Manaqib Syekh Saman, urang Bahaja, anu, urang Aruhan baca Manaqib Imam Nawawi, jarang, jarang banar ada. Oh guru, bacakan Manaqib Imam Nawawi, bah ada suah dengar, ada suah, ulun haja ada suah tadapat nang kaya itu. Bila Aruhan baca Manaqib Syekh Abdul Qadir Jailani, Syekh Saman Al-Madani, Siti Khadijah, itu wae nang rancak. Nang ada suah tadapat, guru, spesial nah lam ini Imam Nawawi Banten lah bacakan. Dada. Ada suah tatamu pian. Artinya tuh mun terkenal kaya itu kan kada tapi sidin, tapi kitab-kitabnya di mana-mana tersebar. Ada beberapa kitab nang harus kita beisi di dalam rumah sekalipun kada tabaca. Yang penting beisi. Satu, di rumah harus ada Al-Quran. Mau Al-Quran tertinggal kaya apa? Harus ada Al-Quran di rumah. Yang kedua, harus ada kitab Sahihul Bukhari di rumah. Biar kada terbaca kada apa-apa, niat maambil berkat aja. Empa guru aja ada harapan membaca, nang sekolahnya aja ada di rumah, tapi niat maambil berkat, ya Rob, mudahan berkat Sahihul Bukhari ada di rumah ulun. Mudahan rumah ulun ni nyaman didiami, aman, damai, tenang, kada kamalingan, kada kebakaran. Apalagi kawa nukar syarahnya pian, Fathul Bari itu bagus banar. Kada larang kada itu apa, paling sehingga 3-4 juta itu harganya itu. Murah aja, murah aja itu. Orang nang baduit murah ai. Nang kada baduit nang larang. 4-5 juta tu santai aja orang. Sahujung kuku orang ai. Batabala duit di kamar ya, Pak. Takurihing ai. Sahih Bukhari bisi. Orang bahari itu kan bila ada dapat bala kah apa, Sahih Bukhari itu diarak orang sambil baca burdah biasanya, maambil berkat tuh. Apa namanya lagi tu, ulun pernah dapat khabar dari urang tuha zaman Belanda. Kampung tu jar supaya Belanda kada kawa masuk, hujung-hujung diandaki Sahih Bukhari. Jadi diulahkan kaya rurumahan, diandak di perbatasan kampung. Ini jadi sasangga kampung. Kan kitab Sahih Bukhari. Jadi kita andak di rumah, nah insya Allah rumah kita tu aman, damai, tenang, kada kamalingan, kada kabakaran. Kemudian harus pula bisi kitab Hilyatul Aulia di rumah. Murah aja tu, paling tangah 2 juta harganya. 11 jilid kah 12 jilid tu. Nah, lain cetakan, lain jilitannya. Nukar Hilyatul Aulia. Bilanya beisi Hilya di rumah itu, insya Allah ada kainanya salah satu anak cucu kita nang dipilih Allah jadi wali. Nah, bagaduh aja, kada tabaca kada, bagaduh wara. Baandak di rumah daripada pian nukar balanai. Di rumah nukar balanai, 3, 4 juta harga balanai. Sipak kanakan pacah, mapai pahabaran lagi. Balanai itu mun pacah kada nang kada akalnya nambal lagi ngintu. Dilim-lim behimat tatap kada nang kaya asal. Balanai, ngarti lah balanai? Balanai itu nang apa, guci, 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 dah guci. Apa, keramik, keramik. Nah, sejenis kaya itu. Balanai bahasa Kalua ngintu. Apa batukar balanai, jangan nukar kitab dipajang di lamari lo, niatnya bujurakan sebagaimana nang diniatakan para ulama, aku kaya itu jua, itu aja baniat to. Umpat barikit di urang, nyaman. Kada tahan salah lagi. Nanti almarhum Guru Zuhdi itu. Bila sidin buka pengajian, sidin kada bapanjang-panjang. Tawassul ala ma nawa syaikhuna, Al-Fatihah, jar sidin. Sebagaimana niat paguruan kami, Al-Fatihah. Nang dimaksud sidin paham dah Guru Sakumpul. Apa nang ditawasulakan Guru Sakumpul, itu nang kami minta. Selesai. Kada ripot, kada nyambat. Awak ja sidin nyambat sorang, laku tasalah. Mun guru nyambat kada bataha salah lagi, aku umpat bajangkit di guru, iya ai dah. Ini murid nang pintar ngarannya, umpat bajangkit di paguruan. Bajamba di paguruan, amuk sidin. Paguruan dijamba. Itu luar biasa, luar biasa. Beisi pula di rumah kitab Ihya, beisi kitab Ihya Ulumuddin Imam Ghazali. Insya Allah barokah. Beisi napa lagi di rumah? Azkar Nawawi. Sampai urang Arab ni bisi papatah, bi'id dar washtaril azkar. Jual rumahmu, tukarakan kitab azkar. Saking pentingnya beisi kitab azkar. Zikir-zikir, doa-doa isinya. Bi'id dar, jar urang Arab, washtaril azkar. Jual rumah, tukar kitab azkar. Han, saking pentingnya, ya, nukar pian lah. Nah, ulun maulangi nah. Quran tadi, Bukhari, Hilyatul Auliya, Ihya Ulumuddin, lawan Azkar. Sauting pang lagi jaka kawa Muhadzab di rumah leh. Jaka kawa. Biar am kada tabaca, penting beisi hulu. Nah, kaya itu. Banyak bisi kitab bagus pian. Biar kada tabaca. Bagus, jadi perpustakaan di rumah tu. Bagus, jadi sekali nukar kitab tu samutur trak. Samutur trak nukar kitab. Hibak di rumah. Kada tabaca kada, suatu saat ada ja tabaca. Bahkan salah satu amalan jar supaya jadi urang sugih, banyak nukar kitab. Tu salah satu amalan supaya jadi urang sugih. Nyatanya mun satrak tu sugih lo, mun nukar satrak. Da, itu keberkahannya manukar kitab tu luar biasa. Itu tuh artinya Allah Ta'ala pacang manggantiakan bila kita manukar kitab-kitab nang membahas masalah ilmu, akan digantikan oleh Allah Ta'ala. Nah, sudah, kembali ke manakib tadi. Jadi, karomat Imam Ghazali nang luar biasa itu di antaranya terletak pada kitab-kitab beliau. Kitab-kitabnya beliau. Jadi, kita mangaji sebagian daripada kitab beliau tu, alhamdulillah, luar biasa. Pernah kita mendengar Sayyidil Habib Ali Zainal Abidin bin Abdurrahman Al-Jufri. Ini kan muridnya Habib Umar bin Hafiz nih. Habib Ali Al-Jufri yang di Dubai aja apa, di Abu Dhabi. Di Abu Dhabi. Habib Ali Al-Jufri ini kan wahini jadi pawarangan Habib Umar. Dulu jadi murid, sekarang jadi pawarangan karena anaknya Habib Umar dikawinkan dengan anaknya Habib Ali Al-Jufri. Nah, beliau tuh, apa namanya, pernah disebutkan waktu beliau mengaji Bidayatul Hidayah, di pamulaan tuh kan alhamdulillahi haqqa hamdih. Kalimat itu tuh pembukaan Imam Ghazali. Aku, jar sidin, membaca itu di hadapan Al-Habib Abdul Qadir bin Ahmad Segaf, langsung dibukakan futuh. Sekedar baca Bidayah aja dibukakan futuh berkat kitab Imam Ghazali. Jadi penting banar kita tuh, jangan kada bila ada komentar Imam Ghazali, khususan bila orang belajaran kitab Imam Ghazali, pembukaannya tuh nah jangan kada turun. Pas pembukaannya tuh jangan kada turun. Siapa tahu pian dibukakan futuh pas pian hadir tuh. Futuh lah, apik-apik dengar nih, salah dengar kena. Apa guru ja tabuka ngintu ja, napa tabuka ngintu, tabuka ngintu, jurang futuh talinga ka mana. Nah, ini Imam Ghazali. Nah, meninggalnya Imam Ghazali ini di bulan Jumadil Akhir ini. Nah, tahun 505. Kita pindah ke wali nang nomor 2. Kemudian di dalam bulan Jumadil Akhir ini pula diwafatkan Allah seorang imam ahlul Quran. Nama beliau adalah Al-Habib Ja'far bin Syaikhan. Marga beliau As-Segaf. Beliau ada di Pasuruan. Habib Ja'far bin Syaikhan itu sekarang bisi cucu, bisi keturunan yang meneruskan jejak langkahnya, mengisi taklim di Masjid Al-Anwar di jantung kota Pasuruan, Sayyidil Habib Taufik bin Abdul Qadir As-Segaf. Nah, itu tuh Habib Taufik tuh masuk cucunya beliau lah. Al-Habib Ja'far bin Syaikhan itu dikenal dengan sebutan Imam Ahlul Quran. Kenapa disebut demikian? Karena Habib Ja'far bin Syaikhan memiliki kelebihan di bidang itu. Satu, beliau fasih melantunkan Al-Quran. Dua, ahli tajwid, ahli qiraat. Tiga, sidin hafal Quran sebijian. Empat, beliau menghafal beberapa tafsir Al-Quran. Hafal tafsir-tafsir Al-Qurannya. Bahkan ada sebagian ayat-ayat yang ditafsiri beliau yang luar biasa penafsirannya itu, pian. Ayat ada di dalam surah apa itu, ulun kada ingat. Kalimatnya kayak ini, "Uli ajnihatim masna wa sulasa wa ruba'." Inya di Quran tuh dua kali nyambat masna wa sulasa wa ruba', nang kisah kawin hulu nang pamulaan, hanyar nang ngintu parak paampihan. Nang kawin tuh hafal lah ayatnya, "Fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa sulasa wa ruba'." Hafal lah ngintu. Hafal banar. Nikahilah bibinian itu dua, tiga, ampat. Itu di Quran nyuruh lah. Suruhannya langsung dua, tiga, ampat. Dada jar nyuruh pamulaan satu. Langsung dua, tiga, ampat jar suruhannya. Tapi bahujung ampun Allah Ta'ala, "Fa in khiftum alla ta'dilu fawahidah." Mun ikam takutan kada kawa adil, saikung cukup. Anu, model kaya mukaannya bagus lo kan, dua, tiga, ampat, sakali belakang tapau saikung. Saikung haja jar Allah Ta'ala mun kada kawa adil. Itu kan sebuting nang menyambat masna wa sulas wa ruba. Lalu di parak juz berapakah itu, 27 kah, 28? Surahnya ulun kada ingat lagi nah. Itu parak aja pamulaan surah ai. Uli ajnihatim masna wa sulasa wa ruba. Malaikat itu memiliki sayap dua, tiga, ampat. Halar malaikat tuh, ada nang bahalar dua, ada nang bahalar tiga, ada nang bahalar ampat. Manusia, malaikat itu jar sidin beisi halar tujuannya mendekatkan diri kepada Allah. Melaksanakan perintah Allah, inya terbang pakai sayapnya. Itu malaikat. Nah, manusia, kata beliau, mendekatkan diri kepada Allah pakai sayap jua. Sayapnya manusia dua, tiga, empat. Dua subuh, tiga maghrib, empat duhur, asar, isya. Itu sayapnya manusia. Bila handak parak wan Allah Ta'ala, nang itu digawi. Bujur jua lah. Nah, itu nah, itu sidin tuh nang baucap nang kaya itu. Uli ajnihatim masna wa sulasa wa ruba. Bujur-bujur ahli Quran beliau nih, Habib Ja'far bin Syaikhan. Tambah lagi napa? Suara beliau merdu saat melantunkan Al-Quran. Ini sehingga kekomplitan beliau dalam masalah ini menyebabkan beliau diberi gelar Al-Imam Ahlul Quran. Orang nang bujur-bujur ahli dalam masalah Quran. Nah, sampai Habib Ja'far bin Syekhan itu bila datang ka wadah paguruan sidin, guru sidin Al-Habib Muhammad bin Ahmad Al-Mahdhar, itu di antara guru beliau yang di Bondowoso. Habib Muhammad Al-Mahdhar bila melihat Habib Ja'far bin Syekhan datang ka wadah sidin, sidin kada mau jadi imam. Ini ada Ja'far datang, Ja'far bin Syekhan maju jadi imam, jar sidin. Habib Muhammadnya kada mau jadi imam. Padahal tu rumah-rumah sidin, majelis-majelis sidin, tapi Habib Muhammadnya kada mau jadi imam. Disuruh Habib Ja'far bin Syekhan nang jadi imam. Kenapa? Karena gurunya mengetahui akan kelebihan anak muridnya. Disuruh karena komplit kan, komplit banar. Nah, kita tuh itulah jua memilih imam yang komplit. Jadi imam kada pambarangan. Kalau jadi makmum silahkan, siapapun boleh, mau picak, mau tuli, mau buta, silahkan jadi makmum. Mau kada fasih, mau fasih, mau apapun boleh jadi makmum. Tapi kalau jadi imam ada pemilihan. Kada kawa kita pembarangan, ada pemilihan imam, ada kriteria yang berhak untuk masuk jadi imam. Kada sambarangan. Nah, makanya jadi imam tuh kada usah bararabutan, kada usah, dicaramini ja awak, pas kah jadi imam kada kah. Nya kada pas kada usah maju-maju, baihimat. Minta maaf misalnya bacaan kita kurang fasih, ada nang fasih mundur ja kita. Pian gin, ulun kada, anu kada jurang pian aja, kada ikam tafasih, aku kada. Nah, kaitu tuh nyaman banget dilihat. Ada ini kada, nang kada fasih mangajal badahulu. Ada nang fasih dibalakangi, han kasiannya sidin. Maju haja manguluh. Hubbur riyasah nih, cinta kadudukan. Uma kada kisah ai. Inya aja nang manguluh nih jadi imam. Kasian kakanakan kada dibari lahan, kada dibari wadah kakanakan nang anum-anum. Pada fasih-fasih hafal Quran ha pulang. Tatap sidin mangajal. Nah, maksud kita tu saling mengisi lah antara nang anum lawan nang tuha. Nang tuha mahargai nang anum, nang anum mahormati banar lawan nang tuha. Rami nang kaitu pian. Jadi bulan Ramadan tu rami bagiliran. Jadi nang isyanya nang tuhanya, tarawih nang anum. Kan talungkas nang anum nih. Nah, kaitu rami pian. Bagigiliran. Jadi jar nang tuha wadah kami tu ada urang tuha. Sidin tu tuha kampung, disuruh jadi imam. Sidin kada. Bilanya isyanya mau ai maimami. Bila tarawih, buhanmu nang anum haja, jar sidin. Ku tuha dah ja awak ngalih bagarak, jar sidin. Nah, ini kan sadar diri sidin ngarannya. Artinya di samping sidin sadar diri, tambah sidin mahuluakan nang anum supaya tambah lancar jadi imam. Urang jadi imam tu kada tabiasa pian. Wah, layau bacaan. Kada tabiasa. Biar bapangalaman, murahat error. Rahat error utak, salayau jadi imam kada gagampangan. Hapal ja sidin tu timbul layau, yang baca sabihis taka wadduha. Kan ada nah khairu wa abqa, aturannya abqa, sidin kaingatan anu apa, wadduha. Khairul laka minal ula, jar sidin. Lalu basambung ai, wala saufa yu'tika rabbuka fatardha. Timbul sabihis hujungnya, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Layau sambungannya. Kan, aman-aman layaunya. Murahatan error apalagi nah, nang kada suah lalu tampil. Gugup, urang gugup tu lah nang maulah pikiran bisa layau, bisa nang layau bacaan tu jadinya. Nyan baca kuliah tu tapuntal-puntal. A'bud, tia a'bud, sampai a'bud, a'bud pulang, tuhuk sidin mancarii di mana lakum baandak. Tia a'bud, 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 a'bud. Mauk kalo mendengar mulai di luar ada urang baudu, a'bud, a'bud, naik inya ka masjid balum jua inya sumbahyang. Bahalulungnya, lakum mamai, jar. Hanyar ingat lakum dinukum waliyadin tu, a'bud, a'bud ja tapuntal. Nah, ada nang gagampangan lah urang jadi imam kada tabiasa, pian habis am. Ya, nang kaya kisah ulun rajin tu baca araai layau ka Fatihah tu. Itu tu akibatnya. Baca araai layau ka Fatihah. Gugup. Mana gugup, dah suah jadi imam kaya apa? Mahir anu rajin nang tuha tu ai maimami di masigit. Sakalinya garing nang tuha ne. Garing, jar nang tukang bank, tukang bank ni kada bisa jua jadi imam. Kada bisa. Kuleh, kuleh ka balakang, datang saikung. Kau bisa kah jadi imam? Aku jar urang jangan handak nyuruh-nyuruh aku, ku seumuran dah suah jadi imam. Kada aja mun bareng aja mun baduaan. Kau wani nyuruh ku tampar banar. Urangnya jagau. Kada kawa handak disuruh-suruh. Naik nang kadua, kawa kah jar urang jadi imam? Ku kada kawa jar urang. Ni hata pakaianku kaini, baju handap, salawar, basalawar pulang. Kada pas aku ni jadi imam. Naik nang katiga, suara parau aja. Kada kawa jadi imam. Naik nang kaampat, aku udah diizin guru balum jadi imam. Macam-macam alasan. Sampai takumpul dah di langgar tu, urang sambilan takumpulan dah. Pas paampihan nang ka-10 naik, urang hanyar datang umroh. Babaju putih, basalindang habang. Urang hanyar datang umroh, yo. Pas handak kadap datang, langsung sidin ka masigit. Hanyar am sidin naik ka hintang lawang. Nah, jar buhannya imam datang. Napa jar sidin? Aku jar sidin handak umpat baimaman. Kada ji ai anu jar imam nang rajin garing. Nang ada-ada ni dada nang kawanya jadi imam. Pian ai lagi nang diharap ungulan jar sidin. Aku dah suah jadi imam, tahu kah? Kada ji ai bareng ha mimpin. Pokoknya mun kada pian mimpin kami bulikan wara ai lagi. Kada jar sidin, tatap aku kada kawa, kada kawa, kada kawa jadi imam. Aku kada suah jadi imam jar sidin. Nang jagau tadi badiri. Maju kah pian kada kah jar. Bila kada maju tampar jar sidin. Marasa handak tampar urang dah jadi ai. Paksa maju pian. Tapi ngarannya urang lawas di Makkah, sabulanan lebih umroh beliau di Makkah ni kan. Uma ai, adalah ingoh-ingoh Makkah barikit. Sampai masuk ke paimaman sidin. Sau, jar sidin. Sau. Sau. Nang di belakang ni ngaran hahanyaran dangar leh. Nangapa leh jar sambat sidin sau-sau jar saikung. Promosi sau, kanapa leh jar saikung. Jar saikung bereneh haja, sau ka salak ka mangga, kanapa kah sambat sidin. Sarah sidin haja lagi nangapa kah sambat sidin. Urang mahir di Makkah. Badadangar kan, badabat urang di Makkah, sau istaqimu wa'tadilu, ujar Abdurrahman Sudes rajin. Inya kada bisa lagi hujungnya, mukaannya aja dah ingat. Sau-saunya haja. Ya oke lah sudah. Sau-sau. Ayo jar saikung nang penting ada imam sudah. Allahu Akbar jar sidin. Bausalli gin kada. Anu, inya sama di Makkah tadi pang. Sama di Makkah urang ada bausallian di Makkah tu. Allahu Akbar jar. Handap maangkat takbir ni. Kadada nang kaya imam tuha rajin leh jar panjang jar. Imam tuha rajin mambuati qasad ta'arud ta'yin tu habis buati sidin salangkapnya. Allahu Akbar jar nang tuha rajin. Nah, sidin kada Allahu Akbar. Wah, handap tabuat barataan sakijip mata aja. Sampai baca Fatihah sidin, waladdallin, amin. Bagus eh Fatihah tu. Bagus aja nang di belakang ni han, jar nang di belakang. Bagusnya jadi imam bapadah ada bisa. Dalam hati nih bapandir nih. Rupanya saikung maitihi baju, baju gamis sidin bagarakan. Bagarak baju. Kipas angin dada. Tapi bagarak baju di bawah, bagarak. Kanapa maka bagarak nih? Ini faktor gugup nih pang nah. Faktor gugup bagarakan baju gamis. Baca araai sidin. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yad'ul yatima wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Ngarannya urang gugup, konsentrasinya hilang. Fawailul lil musallin alladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Jadi nang di belakang baampat maaminakan, balima kada. Tuntung salam gigir barataan. Kau napa aja kada maaminakan? Aku bingung jar saikung. Handak ja maaminakan, tia araai mukaannya jar. Jar saikung pulang kami jadi maaminakan waladdallin pang hujungnya. Nah, iya, takumpulan sama pada nang camuh barataan itu. Ya, itu contoh, contoh urang kada tabiasa jadi imam pian. Nah, makanya penting lah di kampung ni kita apa, baakuran, saling harga menghargai, nang anum menghormati nang tuha, memuliakan nang tuha, nang tuha menghargai lawan nang anum. Makanya jar ulun rajin mun nang anum tu jadi imam, doa unjuki nang tuha. Kaya itu nah, adalah saling hormat menghormati kaya itu. Nah, Habib Ja'far bin Syaikhan memiliki sifat, di antaranya sifatnya beliau tidak pemarah. Beliau ni bisi sifat kadada lalu panyarikan. Pernah diceritakan Habib Ja'far bin Syaikhan tahutang di pasar, lalu ditagih oleh orang pasar. Padahal janjinya waktu behutang itu, ulun hanyar bayar, jar sidin, 2 atau 3 hari. Sakalinya hanyar sahari imbah behutang, ditagih oleh si nang mahutangi. Tu salah siapa yo? Salah nang mahutangi. Maapa managih belum jatuh tempo? Orang hutang boleh ditagih ketika sudah jatuh tempo. Belum jatuh tempo kada boleh ditagih. Orang masih cariakan duitnya. Nah, ditagih langsung oleh nang si tukang apa, nang mahutangi tadi. "Assalamualaikum, Habib." Sidin kada manyinggai pertama, karena sidin rahatan sumbahyang duha itu. Rahatan sumbahyang duha, digedor lawangnya. Menggedor lawang tu gin bunyi handak bakalahi. Nah, "Buka lawang, Habib." Kadada pang orang Jawa buka lawang. "Buka pintu, Habib." Gitu. Buka lawang tu kita. Sampai tuntung sumbahyang duha, dibukai sidin. "Eh, kenapa sampian datang ke sini?" "Saya mau nagih hutang, Habib." "Eh, kan janji 2 atau 3 hari ke depan. Saya ndak punya uang loh," kata beliau. "Saya ndak punya uang. Demi Allah, saya ndak punya uang. Sepeser pun di rumah saya ndak ada uang." Kasihan beliau. Kadada duit di rumah. "Ndak mau tahu saya, Habib. Pokoknya sampean wajib bayar sekarang juga, karena saya perlu duit." "Oh," kata Habib, "ndak bisa. Kan janjinya kita 2 atau 3 hari ke depan." "Ndak bisa, Habib. Pokoknya sekarang." Wah, ini orang sudah su'ul adab. Mana sudah managih belum jatuh tempo, tambah managihnya bakakarasan kaya itu. Akhirnya beliau mengatakan, "Eh, Fulan bin Fulan, kalau kamu tetap ngotot mau saya bayar hari ini, ya sudahlah, silahkan kamu ambil sendiri uangnya. Semoga, semoga di bawah sajadah tempat saya sujud itu ada uangnya." Padahal kadada duit di situ. Di bawah sajadah tu kadada duit sidin. Tapi tiba-tiba dihahar di bawah, pas banyak duitnya. Hitung, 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 labihan. Labihan daripada duit hutang. "Sudah, ambil semuanya," jar Habib Ja'far bin Syaikhan. "Ambil semuanya. Tapi saya pesan kepada kamu satu ya. Nanti kalau kamu memberikan hutang kepada orang lain, tolong jangan seperti saya. Jangan menagihnya seperti ke saya. Jangan. Kalau kamu mau nagih hutang, sudah jatuh tempo baru kamu tagih. Paham nggih?" "Paham, Bib, paham." "Paham ja, dah dapat duit dah." Paham. Paham langsung. Ayo. Tapi lihati di sini akhlak sidin. Sariklah sidin? Kada. Ditagih urang belum masuk tempo, kada sarik sidin. Biasa aja, digasak urang, biasa aja sidin. Timbul karomat nang keluar. Berkat apa namanya, lemah lembutnya beliau, kada panyarikannya sidin, akhirnya sidin diberi Tuhan karomat macam-macam. Ya, itu di antara akhlak beliau luar biasa. Duit betumpuk di bawah sajadah, padahal kadada duitnya. Sampai sidin diberi Tuhan karomat bisa mamutik kurma, kurma masak langsung di pohon. Tu bahari urang datang ka wadah sidin. "Bujur jua kah jar Habib Ja'far ni wali," jar. Muda gaya handak mentes. "Kena jar kudatangi, kena kutes sidin tu." Datang ke rumah, kata orang, "Sampian wali, Bib. Saya mau tahu bagaimana kewalian pian." "Ikam handak napa?" jar sidin. "Korma masak di pohon, Bib ai." Zaman itu, zaman itu urang dada jualan korma. Nang kaya ini kan banyak di mana-mana, cari di Kalua gin ada kurma. Banyak kurma masak wahini. Mun zaman bahari kadada, mun kada bulik haji dada kurma. Zamannya sidin tuh. "Oh, itu aja kah?" jar sidin, "pakahandak ikam?" "Inggih, Bib, itu aja. Kalau pian bisa ngabulkan tuh luar biasa sudah." Buka sidin lulungkang. Ngerti lah lulungkang? Jendela, jendela. Anu, bahasa Arabnya nafidah. Nah, bahasa Arab internasionalnya tuh nafidah. Bahasa Arab pasar tagah. Takoh, orang Arab membaca tagah. Jadi bila bahasa Arab nasionalnya iftah. Iftahin nafidah. Buka jendela. Kalau bahasa Arab pasar, iftah itu fuk. Fuku menyuruh lakian, bila menyuruh pembantu binian barisnya kasrah. Baca saurang. Makanya pas orang Indonesia hanyar datang ke situ, binian jadi pembantu di wadah Arab. Fuk tagah, fuk tagah, barisnya ke bawah lah. Udah kon baca. Uma Arab, jalanjinya rap aja manusia Arab. Padahal Arab kada lanji, bahasa inya. Tagah tu jendela, fuk itu artinya buka. Maanui khadam. Maanui khadam, buka jendela jarnya, cuman barisnya taka bawah bila bibinian, bila lakian fukku. Fukku fi'il amarnya, fukku tagah jarnya. Fukku tagah, fukku tagah. Ya, mun nyuruh lakian, nyuruh binian ya ka bawah barisnya. Baca saurang, Cil ai. Udah tahu dua ni meja katulahan. Awak bahari kaluar di mana kada di situ. Ha, itu tu bahasa Arab kampung. Nya kampung ni talain saikit pada bahasa Arab nasional. Kaya kita jua ada bahasa Indonesia, ada bahasa Banjar, ada bahasa Kutai, ada bahasa Paser kaytu kan, ada bahasa Dayak dan lain-lain. Bahasa daerahnya kaytu nah. Bahasa kampung. Mana kisahnya tadi yo? Lalu sidin buka lulungkang, tak buka sidin, kap bukah sidin. Nah masak nih. Nah lawan tatangkainya. Nah jar sidin. Kada percaya urang ni, janguk ka lulungkang. Kalau ku sidin batanam puhunnya ada di higa. Lihati di higa, mana datangnya puhun. Habis kadada bapuhun-puhunan. Di mana sidin mutik jar. Ai jar sidin, kam jangan batakun macam-macam. Pokoknya apa nang ikam kahandaki ada. Itu hanyar percaya pada sidin tu wali, han urang bahari lah bisa mentes-tes kaya kaitu. Makanya jangan dites-tes pian. Ku handak ngatahui jar sidin tu wali kah kada. Jangan dites-tes, kalau ku pina ikam dites urang. Bahaya, kasian. Ini Habib Ja'far bin Syekhan, berkat apa namanya, sifat hilim, kada panyarikan sidin, akhirnya Allah beri karomat macam-macam. Banyaklah lagi karomat-karomat sidin tuh. Nah, salah satu gagasan Habib Ja'far bin Syekhan yang sampai saat ini dilestarikan, yaitu khataman Quran tiap malam di bulan Ramadan. Tu di Pasuruan tu dilaksanakan demikian. Oh, tiap malam khataman Quran. Jadi malam pertama di masjid anu, malam kedua di masjid anu, malam ketiga di masjid anu. Terus sampai malam terakhir Ramadan khataman Quran pian. Tuntung khataman Quran kena bagasidahan, anu membaca kalam-kalam ulama, dijelasakan, bacaramah di situ habaibnya. Kena terakhir hanyar berdoa nang di luar ruangan mahadap ke langit, mahadap apa namanya, di luar ruangan maitihi langit, di langit terbuka. Basyairan biasanya, "Ala yallah binadhra minal ainir rahimah, tudawi kullama bi min amradin sagimah." Rami urang basyairan tu, hanyar bubar. Tu tiap malam di Pasuruan. Terus diteruskan oleh Al Habib Abdul Qadir As-Segaf bin Husain As-Segaf. Teruskan oleh beliau, menantunya Habib Ja'far bin Syekhan. Terus sekarang dilanjutkan oleh cucunya beliau, Al Habib Taufik bin Abdul Qadir bin Husain As-Segaf. Nah, ini menerusakan, bahkan lebih rame lagi. Luar biasa Pasuruan tu tiap malam betamat Quran. Nah, cuman ya musim corona aja mungkin semalam tu yang vakum. Karena beliau tu letaknya di jantung kota Pasuruan. Jadi di tengah-tengah kota Pasuruan. Biasanya taklimnya Habib Taufik tu pejabat semuaan hadir. Pejabat-pejabatnya. Biasa polisi bebaris itu mengaji di Masjid Al Anwar Pasuruan tu. Nah, luar biasa banar. Nah, salah satu ikatan kita dengan Habib Ja'far bin Syekhan, Habib Ja'far bin Syekhan beisi murid Kiai Hamid Pasuruan. Kiai Hamid itu kealimannya dimasyhurkan oleh Habib Ja'far bin Syekhan. Guru nang memasyhurkan anak muridnya. Bukan anak muridnya nang betimbul, tapi gurunya nang mengangkatnya. Waktu wali-wali banyak takumpulan, Kiai Hamid disuruh jadi imam. Ini sudah jadi isyarat bahwa sepeninggal Habib Ja'far bin Syekhan, Kiai Hamid yang akan memegang kota Pasuruan. Bujur jua, sepeninggal itu kenal banar orang di mana-mana dengan kewalian Kiai Hamid Pasuruan. Masyhur beliau karena gurunya nang mengangkatnya. Nah, sekarang kita punya guru di Kalsel, guru-guru kita, sebagian guru-guru kita ada nang mangaji langsung kepada Kiai Hamid Pasuruan. Jadi ibarat silsilah ilmu, kita tasampuk dengan Habib Ja'far bin Syekhan. Kita belajar ke guru kita, guru kita belajar ke Kiai Hamid, Kiai Hamid belajar ke Habib Ja'far bin Syekhan. Ada jua di Kalsel itu apa, lulusan-lulusan dari Darun Nasyiin. Mungkin pian di sini pun banyak dari lulusan-lulusan Darun Nasyiin Lawang. Itu Al Habib, apa namanya, Al Ustadz Muhammad bin Husain Ba'abud, salah satu paguruan sidin adalah Habib Ja'far bin Syekhan. Salah satu paguruan sidin di antaranya di bidang apa, sanad, ada nyambung kepada Habib Ja'far. Nah, yang berikutnya, yang meninggal di bulan Jumadil Akhir ini adalah Al-Arif Billah, Tuan Guru Kiai Haji Muhammad Samman bin Haji Mulia Al-Banjari. Guru Samman Mulia, julaknya Guru Sakumpul. Nang bakubur tatai Guru Sakumpul, nang baturnya taganal. Itu adab Guru Sakumpul lah. Adab Guru Sakumpul lawan panjulakan. Julak sidin nih, dangsanak uma sidin yo. Baturnya taganal, batur taganal. Ampun Guru Samman, gonol baturnya. Guru Sakumpul di tangahan sadang aja. Guru Salman Jalil, bahalus sidin. Batur. Mungkin isyaratnya napakah? Mungkin karena Guru Salman Jalil merendahkan diri beliau. Kenapa yo? Karena sidin sadar, walaupun nang di tangah itu murid sidin dulu, tapi kemudian di akhir hayat nang di tangah tu jadi paguruan sidin. Sampai ada orang maanui Guru Salman Jalil nih, abahnya Guru Wildan kan, abahnya Guru Sa'duddin, Imam Sakumpul tuh. Anu, Guru, kanapa pian hakun mangaji lawan Guru Zaini? Kan Guru Zaini itu anum, murid pian, muridnya pian waktu di Darussalam. Muridnya pian. Kenapa pian hakun mangaji? Anu nang ai, jar sidin, kubuka-buka kitab, kucarii ciri-ciri mursyid. Kucarii ciri-ciri guru nang kawa jadi mursyid. Kadada, jar sidin, nang paling komplit kecuali letaknya pada Guru Zaini. Maka saya menyatakan, walaupun dulu dia murid saya, tapi sekarang saya jadi muridnya dia. Itu ketawaduan Guru Salman Jalil. Nah, Guru Samman Mulia, julaknya Guru Sakumpul, ini beliaulah orang yang paling banyak jasa dalam pendidikan Guru Sakumpul. Pokoknya Guru Samman ni bujur-bujur mandidik anak kamanakan, dohir batin dididik. Guru Sakumpul tu kan kada pernah kada juara di Darussalam. Juara satu tarus. Pokoknya di tingkat manapun tetap sidin juara satu. Hebatnya Guru Sakumpul, balum tuntung, tuntung guru nulis soal, tuntung jua manjawab. Tapi jawabannya bujur. Mun wadah kita, tuntung guru nulis soal, tuntung jua jawab, bahaya tau. Bahaya tau ngalih ha. Bahaya tau jawab. Ada sidin bujur jawabannya. Juara satu tarus. Sakalinya pas di tingkat sanawiyah kah, mun kada salah tu lah. Wali kelasnya Guru Salman Yusuf, salah satu murid kesayangan Datu Kasyful Anwar. Guru Salman Yusuf jadi wali kelas, juara satu Guru Sakumpul ni. Jar Guru Samman, jangan dinaikakan. Anak kamanakan unda jangan dinaikakan. Protes guru-guru nang lain. Kaya apa guru kada dinaikakan? Ni inya juara satu. Masa juara satu kada naik? Kan lucu. Jaka juara satu mulai balakang kada naik wajar. Oh, juara orang paampihan wajar ja kada naik. Nang ini juara satu mulai pamulaan. Masa guru kada naik? Bila jarku kada naik, kada naik, jar Guru Samman. Guru Samman tu kan orangnya keras. Sakali sidin mancirau mata, dada nang waninya lagi tu. Pokoknya jarku kada naik. Ranai buhan guru-guru barataan. Jan dilawani ja saikong. Ni bahaya ni mun takarasi beliau ni. Nah, jangan dinaikakan. Akhirnya Guru Sakumpul kada naik. Padahal pasalahnya sadikit aja jar. Pasalahnya sadikit aja. Alim lah jar ikam anu, soal ini ditakuni dapat, soal ini ditakuni dapat, soal ini ditakuni dapat, dapat tarus. Alim banar Guru Sakumpul tu. Sakali ditakuni, "Berapa jumlah katiakku?" jar sidin. "Bulu katiak berapa jumlahnya?" Angkat tangan, Guru Sakumpul kada tahu jumlahnya. Nah, kada naik sudah. Gara-gara bulu katiak wara jumlahnya kada tahu, kada naik. Kan kada nyambung urusannya nih, kada nyambung. Ternyata punya hikmah tersendiri. Satu, kenapa Guru Samman kada manaikakan anak kamanakan? Supaya anak kamanakan tawadhu. Jadi orang yang rendah diri, tidak merasa hebat, kaya itu nah, disuruh merendahkan diri. Nang kedua, jar rahasianya, supaya tadua tahun jadi anak murid Guru Salman Yusuf. Karena diketahui, salah satu sir Datu Kasyful Anwar itu terletak di Guru Salman Yusuf. Jadi barokah Datu Kasyful tu banyak terletak di awaknya Guru Salman Yusuf. Nah, maksud Guru Samman, supaya anak kamanakanku ni banyak dapat kontak keberkahan langsung dari Datu Kasyful, biar inya tadua tahun duduk di kelas yang wali kelasnya Guru Salman Yusuf. Itu rahasianya. Di kemudian hari, ternyata bujur. Guru Sakumpul dasar beberkah banar. Kenapa? Karena banyak mendapatkan keberkahan langsung dari Datu Kasyful Anwar melewati Guru Salman Yusuf itu tadi. Wah, luar biasa pian. Jadi ada-ada aja gawian ulama tuh, jangan disalahakan. Nah, ada aja hikmahnya. Itihi sisi positifnya kaya itu nah. Jangan kita nih mahir menyalahakan wan ulama. Mahir menyalahakan, maulah guru nang kaitu, ujar, mawadai aja bedahulu. Jangan, lihati sisi positifnya. Seada tuh kelebihannya tuh. Pernah diceritakan kalau kada salah Imam Sanusi itulah. Imam Sanusi sumbahyang bagarak-garak bapuluh-puluh kali batis menyipak. Bagarak kan tiga kali berturut-turut batal dah. Ini takup, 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 rahat jadi imam basisipak. Jadi anak murid di belakang, bah iyam guru ni dah. Kisahnya haja baca kitab tiga kali berturut-turut batal, sidin ja bapuluh kali dah bagarak ngini. Iya am ngini nih. Maitirad lan paguruan. Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Siapa aja sidin nyambati aku tadi? Langsung ja ngulih ke belakang. Nah aja saikong. Yuk, siapa nyambat sidin tadi? Dalam hati ja nyambat, langsung dikasyaf sidin. Siapa nyambati aku tadi, jar sidin. Langsung ai sidin jelasakan, ikam tahu lah jadi batisku tu begerak. Aku melihat kawanku sakaratil maut digoda oleh syaitan, supaya inya selamat, syaitannya kusipaki, jar sidin. Sidin begerak tu menyipak syaitan. Kaya itu han ada lo gawian orang menyipak syaitan. Ada kita maitihi dohirnya haja, sakalinya nang disipak sidin lain. Nah, itulah ulama. Jadi jangan disalahakannya gawian ulama tu, kada kawa ditangguh-tangguh pian. Ada ulama-ulama nang ngalih banar diitihi. Nang kaya Guru Zainal Ilmi, cibuk banyu di sungai, tumpah di halaman. Cibuk di sungai, tumpah di halaman. Mapa jurang angah ne, maka bacibuk banyu tumpah ka halaman. Anu kah jurang lih, hanyar kah jurang? Sakalinya napa, urang kabakaran sakalinya di kampung subalah. Mun kada salah di mana, di kampung manakah kaya itu nah, kebakaran ada. Rupa-rupanya sidin mancibuk banyu, numpah ka halaman, manyimburakan api. Sakali urang datangan, pajah ada jurang, Guru Zainal Ilmi nyimburakan. Padahal urangnya di halaman manumpah banyu. Han ayo, simburan sidin nang di halaman tu tasimbur ka rumah urang nang kebakaran. Nah, itu gawian ulama, jadi jangan disalahakan. Jadi malihat gawian ulama tu kaya apa ja, pasang hati baik-baik dulu. Jangan disalahakan. Kaya apakah, kaya apakah, kaina dulu nyalahakan. Lihatakan dulu sidin. Kaluku sidin rahatan datang hal. Itu nang ngalihnya tu. Ah, ngalih bangat jar guru si anu tu jar, kaini, kaini, kaini. Jangan disambat. Kaluku ada napa kah pun sidin. Nya rahasia-rahasia tu sidin ja nang tahu. Nah, apalagi urangnya jazab, bah, jangan handak dimacam-macami pian, urang jazab tu ngalih tadahulu dah. Sembahyang ja begayaan. Allahu Akbar ja. Sembahyang bejamaah, sidin ni mau jadi imam, urang jazab kan kada kawa jadi imam. Pas sembahyang begayaan aja, begegamitan. Ngeh, jar hatan sujud. Pas tatatai sama pada jazab. Rami banar pian sembahyang begayaan, buhan Habib. Habib sama pada Habib, bedudua jazab, sakalinya sembahyang begayaan. Hehehe ja. Betatawaan sembahyangan. Paraminya tu kada kawa diturut ngintu. Urang jazab kada kawa. Sama wali Amut batilanjang, kawa lah dituruti lah. Bah ja, napa ja wali batilanjang. Nah, jangan membahas sidin, sidin tu urangnya kadada lagi akal manusia. Akal nang rabbani haja lagi satuyuk dalam otak. Jadi kada marasa napa-napa, batilanjang ka apa, inya kada marasa. Nah, urang batilanjang tetap membawa berkah. Kamana-mana sidin batilanjang bawa berkah haja. Bejalan sidin ka kalua batilanjang, baik benih urang sakaluaan bila sidin mau ka kalua. Coba saurang batilanjang, rusak benih urang. Awak membawa bala. Lain, makomnya lain, lain. Nah, kaya itulah orang-orang wali lah, jangan dietiran. Nah, Guru Saman Mulia ni luar biasa banar, luar biasa. Sampai Guru Saman dipilih Allah Ta'ala, meninggal dunianya, sebelum meninggal dunia babarasih badahulu. Jadi nang mambarasihi itu kan Guru Sakumpul nih. Waktu hari Senin sore dibarasihi, didatangi Guru Sakumpul. Jar Guru Sakumpul, "Esok jadi pulang kah pian? Jadi bulik kah pian?" "Inggih, jadi bulik." Oh, berarti nang batakun ni kasyaf, nang ditakuni kasyaf. Tahu pada handak mati. "Jadilah bulik pian isuk?" "Jadi." "Munnya bulik adalah pasan?" "Ada." Bapandir haja tu Guru Samannya nih. "Kena nang mamandii ikam. Nyawa nang mamandii. Nang jadi imam, nyawa. Nang manalkinakan, nyawa. Imbah itu nang mamimpin tahlil, terserah haja." Itu wasiat-wasiat Guru Saman. Sampai bawasiat duit dibagi tiga. Duit nang di sini sepertiga gasan anu, sepertiga gasan anu, sepertiga gasan anu. Bawasiat ditulis oleh Guru Sakumpul. Wasiat itu tadi. Lalu meminta, apa bagian terakhir daripada permintaan beliau, menyuruh Guru Sakumpul menjulurakan ilat. Baisyarat. Nah, isyarat. Kita paham jar Guru Sakumpul. Dijulurakan ilat, nenen Guru Samannya. Mengucup ilat Guru Sekumpul. Ini wallahu alam apa artinya ini. Mungkin apakah transfer ilmu, wallahu alam. Bisa lah guru ja ilmu ditransfer, bisa, bisa. Orang wali itu kada ada nang mustahil. Habib Abu Bakar Gresik tuh manimbai tongkat, Habib Nion nyambutnya jadi wali. Ini khalifahku nang dapat tongkat, langsung kawaliannya terkenal. Itu orang transfer aja. Apakah nang digawi oleh Guru Seman tu transfer ilmu? Wallahu alam. Transfer kawalian? Wallahu alam. Itu bukan urusan kita. Nang jelas kaitu kejadiannya. Imbah tuntung Nenen di maisap apa ilatnya Guru Sekumpul. Mulai itu sidin kadada lagi bapandir. Bah ditalkinkan terakhir la ilaha illallah, kadada lagi bapandir sampai esok. Kadada lagi bapandir, ternyata baya subuh Guru Semannya bawagas. Kawa bangun sorangan. Ni mahabisakan rajaki. Kawa bangun sorangan, mandi, babarasih, mandi sorangan. Habis nah dibarasihi, kuku manguku macam-macam, kulit-kulit dibarasihi oleh sidin. Tuntung mandi, muruk tapih putih, baju putih, kupiah putih, selendang putih. Sembahyang beliau, usalli fardhu subhi rak'ataini lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Sampai waladdallin. Beliau membaca Rabbighfirli wali walidayya wali jami'il muslimin. Nangis. Guru Seman nangis. Akhir hayat masih sempat mendoakan orang Islam. Itu orang wali. Sampai ruku', baca ayat, ruku', i'tidal, sujud, sujud pertama kada babangunan lagi. Innalillah wa inna ilaihi raji'un. Guru Seman Mulia meninggal dunia ketika sujud yang pertama di rakaat yang pertama di dalam sembahyang subuh hari Selasa. Itu wafatnya beliau. Nah, itu tuh manakibnya Guru Seman Mulia. Jadi ujar Kiai Maimun Zubair, kebanyakan ulama tuh wafatnya hari Selasa. Kebanyakan. Kebanyakan, bukan semuanya. Kebanyakan ulama wafat hari Selasa. Kalau saya, kata Kiai Maimun Zubair, kalau saya wafat hari Selasa, berarti saya ulama. Kalau saya wafat hari Jumat, berarti saya aulia. Ternyata Kiai Maimun Zubair wafatnya semalam hari apa? Jumat sidin lah. Jumat berarti. Jumat ke Selasa. Pokoknya antara dua tuh. Jadi sidin luar biasa banar. Jadi melihat Tuan Guru tuh mati hari Selasa, nah itu sudah maklum wadah-wadahnya Tuan Guru matian hari Selasa. Ya itulah. Jadi kita nih guru bisa matian hari Selasa kena nih. Jadi maklum aja bila hari Selasa jaga-jaga, bujuran menjaga kalau ke Izrail datang, napa? Karancakan pang Tuan Guru tuh matinya hari Selasa, karancakan. Cuma biasanya sesuai lah apa kelahiran hari apa, biasanya bemaju sehari ke guru, bemaju biasanya lah bisa sama atau bemaju. Bila lahir hari Kamis, bisa mati hari Arba atau hari Kamis jua. Nah, nang mana nang lahir hari Jumat, hati-hati hari ini nah. Hari ini Kamis. Coba lahir hari Jumat, hati-hati hari ini hari Kamis nah. Atau mun kada hari ini isuk hadangi ja. Biasanya kada jua pang berataan nah. Mau ai tak ke Sabtu jua mun Tuhan bakahandak. Pokoknya itu kebiasaan aja, kebiasaan bukan kepastian. Nah, hinggan situlah. Jadi manakib yang kita sampaikan, manakib Imam Ghazali, manakibnya apa tadi, Habib Ja'far bin Syekhan, manakibnya Guru Muhammad Saman Mulia. Mudah-mudahan berkat wali-wali yang kita kisahkan, Allah Ta'ala mahapusakan berataan dosa-dosa kita, mama abah kita, guru-guru kita, jiran tetangga kita, kaum muslimin muslimat. Mudah-mudahan berkat wali-wali tadi Allah Ta'ala menyehatkan badan kita, memanjangkan umur kita dalam ketaatan, meluaskan rezeki kita nang halal, kada lapah mencarinya, kabul segala hajat, hajat dunia, hajat akhirat, wabil khusus hajatnya tuan rumah. Mudah-mudahan berkat wali-wali yang kita kisahkan tadi, Allah catat kita dan anak cucu kita semuanya jadi orang yang selamat dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Demikian yang dapat ulun sampaikan. Minta ridho, minta halal, minta maaf lawan pian berataan. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa ila hadratin nabi. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma sallimna minal afat wal ahad wa sairil baliyat. Allahumma a'idna minar rijsi wa syirki wan nifaq wa su'il akhlaq. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا الحكمة والمسألة وتأويل القرآن وانصر منا وبارك لنا واجعلنا من عبادك الصالحين واجعلنا من عبادك الصالحين واجعلنا من عبادك الصالحين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.